Кемеровойы зӕрдӕриссӕн цаутӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕ нырризын кодтой. Базарадон центрты хицӕуттӕ сӕхицӕн старстысты. Ӕдасдзинадмӕ ныр цыфӕндыйы цӕстӕй нал кӕсынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтӕ аразынц ӕнӕрадон рейдтӕ. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр сфӕнд кодтой сӕхӕдӕг уавӕрмӕ ӕркӕсын. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Цы федтам, уый нӕ дисы нӕ бафтыдта, фӕлӕ йыл ахъуыды кӕнын дӕр ӕмбӕлы. Базарадон ирхӕфсӕн центр «Столица». Зынгсирвӕзтыты сигнализацийӕ ифтонггонд сты ӕртӕуӕладзыджы дӕр. Бӕстыхайы сӕрыл донцъирӕнтӕ. Цар доны хӕтӕлтӕй нӕ зыны. Алы къуыммӕ дӕр сӕ ахӕццӕ кодтой. Системӕ фӕздӕг куы бамбара, уӕд дон хӕтӕлтӕй фемӕхсдзӕн. Фыдбылыз не рцӕудзӕн. Фӕлӕ мӕ цардӕн тӕссаг нӕу зӕгъгӕ сулӕфын ам нӕ бантысдзӕн. Пластик дзы бирӕ ис, къултӕ, хъазӕнтӕ, кусӕнгӕрзтӕ, уӕдӕ кӕй уӕй кӕнынц, уыцы дзаумӕттӕ дӕр. Иу ӕхсидавӕй дӕр арт схӕцдзӕн. Кемеровойы зӕрдӕриссӕн цау дӕр афтӕ ӕрцыд, хъыгагӕн. Столицӕйы зынгхуыссынгӕнӕн гидранттӕ хъӕугӕ гӕрзтӕй разындысты цух. Зынгфӕдисы ӕлхъивӕн дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ конд нӕу. Уӕдӕ фӕдисы кӕдӕм цӕуай, уый дӕр нӕй. Бахъуаджы ацӕуӕнтӕ сты хгӕд. Дӕхи сыл куы хойай, уӕддӕр сӕ ӕнӕдӕгъӕлӕй нӕ байгом кӕндзынӕ. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ мыййаг исты, уӕд адӕймаджы дӕгъӕл агурыны мӕт нал уыдзӕн. То есть, получается, она всегда закрыта? Ну, закрыта, потому что, наверное, никому она не нужна, не мешает. Ну, однако, в случае пожара вот в нашем магазине, Ну, допустим. откроется, наверное, я так думаю. Откроют. А у кого ключ находится? Ну, я же не знаю, у кого. Базарадон центр «Алания Молл»-ы зынгхуыссынгӕнӕн автоматикон системӕ ис алы уӕладзыджы дӕр. Зынгфӕдисы ӕлхъивӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусынц. Артимӕ тохы фӕрӕзтӕ алы ран. Ис нӕм зынгсирвӕзты рӕстӕг фондз ахизӕны ӕмӕ ма дыууӕ бахизӕны дӕр. Ӕппынӕдзух сӕ гомӕй дарӕм уӕдӕ куыд. Цалынмӕ не сфӕлдыстадон къорд бынаты куыста, уӕдмӕ алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ куыддӕр федде стӕм, афтӕ ацӕуӕнтӕ гуыдырӕй ӕрӕхгӕдтой. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг дукани, адӕм ӕй зонынц ЦУМ зӕгъгӕ номӕй, уыцы базарадон центры дӕр бахъуаджы сахат ацӕуӕнтӕ ис. Агъуыстытӕ ифтонггонд сты зынгхуыссынгӕнӕн автоматикон системӕйӕ. Кусджыты сахуыр кодтой, гӕрзтӕй сӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, ууыл. Къултӕн дӕр арт схӕцынӕй тӕссаг нӕу, ома афтӕ нӕ рауайдзӕн Кемеровойы базарадон центры куыд уыд, афтӕ. Фӕлӕ та ам дӕр нӕ цӕст хъӕндзинӕдтыл ӕрхӕцыд. Ам дӕр рахизӕнтӕй иу ӕхгӕд разынд. Диссагӕн ма йӕ центры хицау дӕр нӕ байгом кодта. Тынг архайдта, фӕлӕ дзы ницы рауад. Зынгхуыссынгӕнӕнтӕ дӕр дзы фаг ис. Бӕрцӕй бирӕ, фӕлӕ ӕнӕпайда. Иу дзы райстам, нӕ уацхӕссӕгӕй йӕ къухы фӕраппар-баппар кодта, фӕлӕ афтӕ дӕр не скуыста. Иннӕтӕй ма кӕй бафӕлвӕрдтам, уыдон сӕ хицӕутты зӕрдӕхудты нал бацыдысты, скуыстой, ӕгайтма. Афтӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ алы ран дӕр кӕй ис, уый федтат. Фӕлӕ нӕ базарадон центртӕ иумӕйагӕй ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уый йӕхиуыл мачи бавзара. Хъулаты Юрий, Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.